酸素マスクをつけてください。ベルトはベルトをしてください。してください。体にしてください。Okay, it's been 1, 2, 3. We've got some immediate over request turn back to over 2,000 over. Roger, approve as requested. Roger, you want right or left turn? Going to right turn, Right heading 090, Red to Oshima. 酸素マスク、十分をつけたってバットを頭にかけてください。バットを頭にかけてください。乗務員は酸素ボトルの用意をお願いします。酸素ボトルの用意。1, 2, 3, confirm you are declare emergency, that's right? 1, 2, 3, Roger. And request your nature of emergency. Put out your signal. This is an emergency system. ただいま緊急降下中。マスクをつけてください。ベルトを締めてください。タバコは消してください。ただいま緊急降下中です。お客様にお願いいたします。お子様連れの方、どうぞ近くの方恐れ入りますが、お子様のマスクを用意お願いします。Put the mask over your face. Stand 124, fly heading 090, radar vector to Oshima. Ground control, Roger, understood. Stand 123, if possible, squawk 2072 normal. Stand 123, can you descend? Alright, say altitude now. Alright, your position 72 miles to Nagoya. Yeah, can you run to Nagoya? Alright, これから日本語で話していただいて結構ですから。Japan Air 123、出歩数 134.0 に切り替えられますか？ただいまから6時41分。Japan Air 123, Japan Air 123, Tokyo Control. If you read me ident, please. All station, except
Japan Air 123, contact Tokyo Control, 134.0, change frequency 1340, and keep silent until further advised. If you hear me, attempt contact 129.4. Order 360. Japan Air 123, go ahead. ただいまから6時46分ちょうど Japan Air 123, understood. And Japan Air 123, 羽田にコンタクトしますか？ 20秒お願いします。コンタクトしますか？ 3, it's Japan Air 123, code approach on guard. If you hear me, squawk 5423. はい、了解しました。スタンバイ、お待ちください。ラジャー、了解しました。ランウェイ22なのでヘディング090キープしてください。現在コントロールできますか？了解。熊谷から25マイルウエストの地点です。どうぞ。何マイルですか？